yacaqu o Katonisia Tuvatua, au gone ni Savirara, au dau volivolitaki tiko ena teveli ena makete e Tavua. Au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM, e naba dua ena sere. Bula vinaka Viti, na yacaqu o Palasio Matairi, au gone mai na yanuyanu bulabula o Taveuni, au sa tu qo e Nadi, au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM. Bula! Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E solia nikua o Voreqe Bainimarama na lisi vei iratou e 32 na vuvale vakaitikotiko na squatter settlement e Naidovi mai Nadroga. Vakadonuya nikua o Bainimarama me ratou lisi ena vanua ga eratou vakaitikotiko kina. So e tiko sara ena 30 na vakacaca na yabaki na balavu ni gauna era vakaitikotiko ki na vanua oya. Me yacova mai nikua, solia na matanitu e rauta ni 110 na lisi vei ira na lewe ni vanua vakaitikotiko ena vei squatter settlement ka qele taukeni mai na matanitu. Ena vaqaqacotaka na Ministry ni Bula na nodratou vakavakarau ena macawa oqo ena vuku ni sasaga me baleta na kena dikevi na mate na Zika ena noda vanua. Oqo na itukutuku e vakadeitaka o Dr Mike Kama, na daunivakasala ni mate dewa. Na mate oqo e vuna eso na veisau ena ituvaki ni yagodra na gone se qai sucu, me vakataka na kena lailai tu na ibulibuli ni nodra qavokavoka, ka so e tini sara ena mate. Na namu ka vakadewa na mate oqo na Zika era raica na kena dau ni vuna tale ga na mate na dengue. So na ivakaraitaki ni mate oqo oya na momosi ni sema ni yago, damudamu na mata, vaka kina na tutubu ni yago. E gadrevi tiko vakalevu na veiqaravi ni waqa ena yatu Lau e cake. Era vakaraitaka na lewe ni koro mai Doi e Ono-i-Lau ni dau veiqaravi ga vakadua ena loma ni dua na vula na waqa, ka gadrevi ki na matanitu ke rawa ni vakalevutaka na veiqaravi ni waqa ki na nodra vanua. Oqo e dua na tikina e vakavuna tiko vakalevu na dredre vakailavo ki vei ira e vuqa na veivuvale. Na koro o Doi e yawa duadua ena yatu Lau, ka vakadeitaka o Luke Moroivalu na talai veivuke ena Tokalau ni se vakacagau tiko ena gauna oqo na veitalanoataki ni waqa me veiqaravi ki na yatu Lau e cake. Ki na qito, ratou sa vakanamata na timi ni lewe vitu ena noda vanua ki na sotasota ni Wellington ena kena sagai me rawati na qaqa ni oti e 5 na yabaki. Otioti ni nodratou qaqa ena sotasota oqo ena 2010, ena gauna e a vakadrukai kina na timi ni Samoa. O Viti ena sotavi Japani ni vo e 24 na miniti me 12 ena sigalevu ni Vakarauwai, ni bera ni rau na Calidi kei Welesi ni vo e 22 na miniti me 3 na kaloko ena yakavi. Kei na iotioti ni qito vakatobu oya kei na timi ni Argentina ni vo e 16 na miniti me 6 ena kena yakavi. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Na yacaqu o Leapani Likunitaga. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Sa cola vina, au yaco vakaElenani Wainiqolo, au cavutoru mai na koro i Sasa, na veigotagotaki e Cidaumata, ma dolavia na Radio Fiji One. Au dau vakarorogo kina na news. Ni sa bula, na yacaqu o Apenisa Ratumaikoro e Nakasi, au dau vakarorogo ena Radio Fiji One, voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.